أخرى كل نفس ذائقة الموت ثم إلينا ترجعون أما يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء إنما وليكم الله ورسوله والذين آمنوا الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم راكعون شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار عذاب القبر عذاب الحشر برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين آمين آمين يا أرحم الراحمين اللهم نور قلوبنا بنور القرآن آمين آمين اللهم كفر عن سيدنا بعزة القرآن آمين اللهم بعزتك القرآن اللهم بشفاعة القرآن آمين اللهم بحق محمد يا علي يا فاطمة الزهراء والحسن والحسين بحرمة القرآن آمين يا رحمن يا رحيم يا رب العالمين يا أرحم الراحمين İlahi Perverdigar alem mukaddes Kur'an-ı Kerim'den hasıl olmuş mübarek ayelerden, dualardan, zikirlerden tilavet olundu. Ecrini, sevabını, evlatları, yakınları, varisleri, ailesi ve azizleri tarafından bütün şehitlerimizin hamsına ruhuna okuyup ihsan eledi. Allah'ımız dergahında kabul eyle. Amin. Şehitlerimizin ruhunu şad eyle. Amin. Kabirlerin nuraniyetle doldur. Amin. Onların âli eyle. Ailelerine, yakınlarına, azizlerine sabırlar, huzurlar ihsan eyle. Geride kalan azizlerin ömrüne bereketli, hayırlı, güzel ömürler nasip eyle. Amin. Allah şehitlerimizin şefaatinden bizleri bir nasip eyleme. Amin. Şehitlerimizin hürmetine dualarımızı kabul eyle. Amin. Şehitlerimizin dünya ve ahiret ziyaret ve şefaatini bizlere de nasip eyle. Amin. Şehitlerde olan askerlerimiz var, zabitlerimiz var. İlahi her birini selamet eyle. Bazılarımız, yaralarımız, bütün hastalarımız var. Hepsine şefayı acil inayet eyle. Milletimizin, halkımızın vereceği yaralarımız jami'an şehitlerimizin hepsini şad eyle. Amin. Ya Rabbel alemin. Allahümme salli ala Muhammedin ve ali Muhammed. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. حق نبينا وآله الفاتحة. اللهم صل على بسم الله بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له Allah rahmet eylesin. Allah sabır versin. Allah rahmet eylesin. Allah sabır